He aha a Te Karere? E tātou, e te ao Māori. He waka e kawe ana i ngā kōrero a te Māori, mō te Māori, ki te reo Māori. Koinei te rōpū tino mātau ki tō tātou taha Māori. Tēnā tātou. Kia ora, te kōhanga reo. Tae mai a Te Karere, kāre kōrero i roto i tō rātou whare, me noho wahangū, whakarongo mō te whā meneti. Tēnā rā koutou. Ka uru koe ki wetahi o nga take tino rerekē rawa atu i etahi wa. E taea ai te tīmata i ngā mahi. He maha ngā kaupapa tino nui rawa atu ia rā, ia rā, ia rā. Well, miharo, miharo kua eke a Te Karere ki te 40 tau, me te whakaaro ake ki te hunga nā rātou te kaupapa i whakaara ake, tōna oro tīmatanga ake, mei kore ake rātou. E mihi ana te ngākau, tēnā rā kōrua. Tūrou Hawaiki. Arā, may the force be with you. Force Māori nei. Tūrou Hawaiki.